Qhov no yog kuv tus lau qaib, kuv cuab tuaj tuaj li na. Nej tsis paub tias yog ua cas li na. Tag kis no nqa tuaj ces tseem cus li cus na. Tseem hawj li hawj cus li cus li qub pom kab tib tab sis mas wb tuaj luaj qheev nyuj thiab. Puag ta thaum tav su ntawd ces noj su tag ces txawm muab nws khi rau saum tsob ntoo ces txawm nqa tshuab mus txiav ob yam cav ua ncej laj kab qheev nyuj no ces cov cav mus txiav ncej laj kab los txog cas nws dai ko taw ces ua cas dai ko taw ces muab nws kho saum nqaj ces nws qus li qus, tsauj li tsauj, nws tsis kam tsaws li ces nws zoo li ntshai dab tsi, dab tsi hem los nws ntshai na, ces nws thiaj li zoo li no na. Ces zoo li dab tsi hem nws ces nws ntshai ces nws twb tsis yog ntshai aub ntshai ub ntshai no, tej yus kiag, yus tib neeg kiag los nws yeej ntshai na. Nws yeej ntshai ces nws yeej tsauj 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 ho peem qee khiav lawm ces nws yeej tsis kam yus kov nws li qub li na. Qus cuag li qaib qus, nti cuag qaib qus na puag ta. Kuv los txhos ces puag ta mas haj tseem nyuaj cus zog zeem, tab sis puag ta rau zaum no ces nws cia lub cev kub cuag xwb ces nws cia li tsis taus zuj zus, tsis taus zuj zus ces ib dub zus dub zus dub zus dub zus ces tsaus ntuj no ces nws cia li tsis taus kiag ho ib sab saud los dub tag xiav tag, ib sab hauv los xiav tag li na. Ces tam sim no kiag ces xoom xaim ntshe tas li no na. Hlub thiab khuv xim tshaj plaws li na. Tsis pom qab hais lo twg kiag na. Laj nrhiav tau ib tug qaib cuab tuaj li no kawg. Khuv xim tshaj plaws li. Laj ntsia nws kawg kiag li na. Tsis paub yuav ua li cas li na. Xyov yog ceeb neeg los xyov yog ceeb liaj li tiag. Puag ta mas kuj muaj neeg dhau kev thiab. Tsis tas li ntawd los xyov yog liaj los yog cas thiab tiag. Ces wb los ces tus qaib cia li coj txawv lawm, tus qaib cia li qus li qus lawm na. Ces ua ces tus qaib zoo yam tej tib neeg poob plig ntawd na, ces zoo li lub cev ces kub li kub xwb, tsaus ntuj txias txias no lub cev tseem kub li kub na. Ces zaum no ntshe tej zaum yuav tuag ntawd tsoom phooj ywg na. Khuv xim kawg kiag, tsis pom qab hais lo twg kiag. Tib tug no niaj hnub nqa xwb tab sis mas tseem tuag lawm thiab mas khuv xim tas tas li tsoom phooj ywg. Laj mus nrhiav tau ib tug seej thiab cuab tuaj li no li na. Tag li no rau ib tsoom phooj ywg sawv daws tau saib xwb na. Tus qaib phaj ej ces tag nrho li hnub no ntag na tsoom phooj ywg na. Puag ta lam ua tiab mov nqa kiag nrog wb mus ces tej zaum twb tsis tau tuag no na. Puag ta kwv lub niag tshuab kaw ntoo thiab ces loj dhau thiab ces hnyav hnyav ces thiaj xav tias nws nyob nws twb nyob ib tav su nkaus ces nws nyob nws no, xav tsis txog tias zoo no na. Ib tsoom phooj ywg sawv daws, ib tsoom phooj ywg nyiam qaib sawv daws na, yog leej twg nyiam qaib mas nqa mus qhov twg yuav tau nqa nrog nraim yus thiaj tsis zoo li kuv tus no na. Tus no ua pab xu kas rau sawv daws na. Muaj kuv tus no thiab muaj ib tug txiv ntxawm niag na. Ib txiv ntxawm niag ces yog tseem, yog mus cuab qaib thiab tab sis mas yog muab khi rau ntawm lub tsev teb ces yog mus zov qaib thaum tsaus ntuj, zov qaib pw chaw ntawd los txog no yog dab tsi twb muab tom noj tag ib sab na. Ces yog tus thiab kuv tus no thiab ces ob tug nkaus lawm. Ua pab xu kas rau peb cov nyiam nyiam qaib dib sawv daws yuav tau has xam yus tus qaib dib kom zoo tshaj qub ntxiv lawm.